Merhaba, ben Phil. Daha iyi anlaşılması için İngilizce kelimeler öğretmen tarafından 2 kez tekrarlanacaktır. Dilerseniz kelimeleri öğretmenle yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz. Başlayalım. Bir balık, Fish. Fish. köpek balığı, Shark. Shark. hamsi, Anchovy. Anchovy. doğala balığı, Eastern trout. Eastern trout. barakuda, Barracuda. Barracuda. kefal, Chub. Chub. pembe somon, Pink salmon. Pink salmon. fırfır, Rough. Rough. akvaryum balığı, Goldfish. Goldfish. pisi balığı, Flounder. Flounder. sazan, Carp. Carp. havuz balığı, Crucian carp. Crucian carp. çaça, Sprat. Sprat. kızıl kanat, Rudd. Rudd. deniz sazan, Sea carp. Sea carp. somon, Salmon. Salmon. kefal, Mullet. Mullet. gözyaşı, Amberjack. Amberjack. çipura, Bream. Bream. kadife çiçeği, Tench. Tench. deniz atı, Seahorse. Seahorse. müren, Moray. Moray. barbet, Burbot. Burbot. levrek, Perch. Perch. omul, Hummel. Hummel. mersin balığı, Sturgeon. Sturgeon. trança balığı, Halibut. Halibut. gacın, Gudgeon. Gudgeon. mezgit balığı, Haddock. Haddock. pirana, Piranha. Piranha. hamam böceği, Roach. Roach. kılıç balığı, Swordfish. Swordfish. küstah, Sorry. Sorry. sardalya, Sardine. Sardine. ringa, Herring. Herring. somon, Salmon. Salmon. eğim, Slope. Slope. orkinos, Mackerel. Mackerel. kedi balığı, Catfish. Catfish. sterlit, Sterlet. Sterlet. zender, Zander. Zander. akne, Acne. Acne. kasvetli, Bleak. Bleak. morina, Cod. Cod. tuna, Tuna. Tuna. alabalık, Trout. Trout. turna, Pike. Pike.
İde. I'd. I'd. Abajur. Lamprey. Lamprey. Grileşme. Grayling. Grayling. Bu dersimizin sonu. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilir, beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.